Hej. Qangami. Qangarujussuarli vloggiliornikuugama, imaassinnaavoq neriorsortunga, kisianni soqutaanngilaq. Qangami, ajunngilagut, ulapiinnavittugut, takusinnaavarsi, månedsplanerput, una qaammat. Månedsplaneqartarpugut. Isabella feriarfii, 28, 29, 30, 32 ilanngullugu, uanga ferialerpunga. Aana aggerpoq. Biilitaarpugut. Niklas vaccinerertippoq ullumi. Aqaguliarmi nakorsiassaaq. Arfininngorpat sommerhusiliassaagut. Niklasi atualissaaq. Pisassaqaannavippugut. Liarmi aamma sapaatip akunnera feriareerutta aamma atualissaaq. Familiehusimittussaavugut. Feriarunnaassaanga 23-ani. Feriarunnaareeruma aamma Liarmi tandlægemiissaaq. Pisassaqaannavippugut qaammatit tamaasa sapaatip akunnera sunaluunniit pisoqalaarfiujuaannarpugut. Taamaattumik vloggiliortarnera taanna akunnalaarpoq. Piareersaasaraluarpunga, filmiliortaraluarpunga, piffissaqarnerlu ajorlunga. Allatut ajornartumik, tassa unitsikkallarnikuuara. Piffissaqaleraangama soorlu ullumikkut feriarpunga, pisassaqalaaginnarikkaluarluta massakkut. Eqqarsilaarnikuuvunga ullumikkut. 5. august, Liarmi inuuissioriarami, eqqarsarpunga tassa ullumikkut filmiliulaarniarlunga, ulloq aamma nuannerpallaaqimmat. So, pissanganaq. Neriuppunga sivisunaassanagu. Aamma feriarnitta nalaani filmiliullattaarumaarpugut, aamma pisoqallattaarumaarpoq, piffissaqaramalu ikkussiumaarlunga. Ila. Qujanaq, natsunnguamik. Ingerlaqqissaagut. Intro. Takuliuk. Isertoqaqqammersunga ullumikkut nalliuttoq. Hej, Liam. Hej. Hvem har fødselsdag i dag? Hvad? Tillykke med fødselsdag. Tillykke. Hvad spiser du? Hvad spiser du? Skal du også have dem der? Skal du spise lidt? Vi skal hente snart mor. Tillykke med fødselsdag, Liam, 6 år. Biilinut aallalivissuugut. Aana. Storcenterimikkami aalajangiukkivut. Du har kørt med taxa, ikke? Qagit. Vi skal snart køre. Baba, Nikit. Aana, assavagut. Kom. Sig hej. Hej, hej. Ja. Biilinut ikigatta filmiliortoqalersaanga. Takunnissavassi biilitaagut. Ila. Takuliuk. Hej. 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 Biilitaagut. Hej. Ja, biilitaagut. Ja. Biilini aallarta syv personersit. Automatgear. Iluaq atorfissaqaramik. Suu. Aana tikinnikuugami takulaassarsanngannaannguaq. Ornilerpakka massakkut Storcenterimikkamik ornilaalerikka takuliuk. Biili silatatungaaninngaanniit takulaassavasi ilisarissavasi immaqa aamma feriaratta maanna biili ukuninnga assigineq atornikuuvugut. Assigiiffariani automatiuinnarlutik takulaassavasi. Takuliuk. Susanne. Susanne. Hej. Hej. Mikki. Tikinnikuulluni. Aa, suleqasoqqaasa. Suleqasuit. Suuteqarpit? Oo, kaagit pingasut. Liam nalliukkami. Pilluaritsi. Aa, qujanaq ilissilu. Appa. Tamattaasinnaalluni iluaq. Appa. Hej. Biililaarsuugut. Ani nuussiortoq. Hej. Ja. Alularnikin. Hej. Ja. Qangali filmiliorta nuannaalassaagut. Aalajangeritaalaratta sisamanut isertoqalerniarluta. Taava isaaniartut isaassagami Liammi illinnerani. Qangalili isertoqarpugut iluamik. Takulaarmarput kikkut isersimanersut illummut. Aa, naan. Ulapik. Aa, massakkut. Nalliuttoq, naa, sas oo. Sas oo. Ja, una. Kom. Ullumiiniam nalliuppoq. Taanna. Aa, taanna. Ullumiiniam nalliuppoq. Qassinimmi taava ukioqaleqaaq. Tamattaliam pilluaqquarput. Inuiani nuannaarpullugu. Ullumiiniam nalliuttoq, sunimmi taava tunissutisseqaaq, tamattaliam pilluaqquarput, pingasoriarluta oqartorluta. til butikken. Hej. Det er langt væk. Ikke, vi har gået her, ikke? Så, Liamip ullorsiornera. Ullormut taamatut ingerlarujoorpoq. Siilluta. Ulapilaannguatsiarluta. Qangali isortoqarnikuugatta. Kiisami isortoqqilaaratta. Ila Liammi. Vi går en tur. Må jeg gerne kigge? Går en tur. Hvad er det, må jeg gerne? Ullormut qujanaq. Feriarpunga, ilimagivara ikkussilaartaalaassallunga piffissaqarninni. Aamma ulapiinnaavikkatta takoqarparsi ullut qanoq pisassaqartartiginersugut ullormut, qaammammut, sapaatip akunneranut ingerlasumut. Pisassaqaannaavittaratta taamaammat. Aamma paasinarpoq ikkussuallarneqartunga. Piffissaqalaartillunga. Taamatut ikkussisassaanga. Aamma feriarninni, imaluunniit peerninni. Ullormut qujanaq, tulliani takussaagut. Eqqaamallugu video likernissaa, delernissaa, malernaanissarsilu. Qujanaq isiginnaarassi. Bye. Meeqqat, bye. Bye. Vil du ikke være i Tivoli?